Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Chiragire chinsa isato chiabono bo tukoli ya Jumatano chitarike mirongo ebere na inyo chomotenyi ogatano na kabere nigo muraigwense Daktari William Ruto nyarako bagakoraria na indensemo ya kabere y'abawaziri osamalieta y'abawaziri hase bona nyarako bagoteba nigo korengana nere baraza yonsi nyareko bagego ikirana bono amaisa mange nigo aligeretie bunge enene echinga kibara chikoba bako yaringoria na koyomorekera amaleta ya senchire wikiranu bayaitie ose banyareko bako yobwatoka banke babasai anekora sekiombekeria ya Gen Z nigo babwa togo semeria ngakero kende baraza ya waziri era chikoba egochora ne chikoba yekobeka gati ya malieta ya abamanyi na boigo ababwatani bekegori ekyokorende maminchanaro nigo bono egati ya bali banyarako bagochorwa baringwe ororo ase baraza ya waziri nyarako begweta na boigo abange babwatani abakoro ba siasa anene ababwato bwa matebwange kigima go sabarai igati ya barai korwase kiama keria ODM ine nigo serikali ose omorai bwo mubwazimio na boigo omorai bwa ekiama keria ODM anareko bago soimie serikali wetera somorangu omagega na mangeto kwaliganete konenditangane pio mwancho murigereria tigato yanyore hasenchira yobwenge. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua. Wikilifu paranya Hassan Joho gatia baraibekia magia ODM abanyareko bagochoro kuba waziri ya serikali ya Kenya Kwanza. Tuatebire igarero serikali toborindi boisaine tubuna balikima mangana magia we are just messengers tunigo tokonekia ngatwaretira aria okorekana abararia gweso kya chinsemo aimese ya Kenya korobekana asikari baburire serikali atiye ko bagutumia chinguru chinga kibagendrete ko babakomorekera okorobekana naende ni gonkoira ni ngambia mono ase management committee ya daraja mbili ase ngenjo batemire sana amacha atarenge iga matuka etire lakini bono iga naro ngamba gendere gusugurika ngamache ngochari iko twatari ngambia mono Baonjore kurwase chire daraja mbili kogokere bitambukiru bya serikali ya county ya Kisii gati yabo okunguserwa macha se chire yo. Ayo amanande amango mwancho morigerere ngoko arigania senchera yobo ikiranto nyareko batogo sanga amona inyora boigana boko yabwatia wetera chinchera chito cha ekerero mutandao Facebook Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News na boigwe website ya www.ndizitv.net Sara momanyi na reto ko bwatera na nere kwenekia munachibicha manero gichago chera senchera boikirano chinga kiboigo lidemos kwenekia bunago chera wetera sumunwa wa ebi manyererio litko lierero nigo abararia au imeyense ya Kenya banyarakoba bakorobekana sekeria bakoboria ya serikali enyareko bage ko tuba oborendi boisaine echinga kibagendreta mono bokoreri bwabo bwa kirari tukoba kwa
na ritukoria rero imeye county ya Kisii echinga kibanyara ko bakorobekana wikera ase abisi yo motene bo banyanyimbo na boigo omo county commissioner ni go banyara ko bakwenekerwa buna ni go banyanyimba bono barachiko bakweneke buna banyare ko bakoba oborendi boisana ni go achire magega yebikora bya bwangoiga kweneke gati ya bararia bako gati ya bararia banyara ko bakoraswa amasasi na boigo abanke banyara ko bakubwatumuliki oito dipo nasanya nyara ko bagagosanga amona bararia bo bare ko bakorobekano bukatagati bumucyo bosongo na gutwarigana roboti rokubatia okorobekana kwa Mulembe Imeye county ya Kisii nigo kwabago kwenekegwa nabarikia mangana maega yokunereriwa chinsemo ao chinga kibagenderete komerekera ali agendete goteka Imeye nse ya Kenya chinga kiabarali besoke chinsemo ao kuri county ya Kisii nigo batwara okorobekana kwa bene Imeye mucyo bosongo batari komochera muntu keria tokorora tugweterese field ye karto karama abandu ba karama ndamano tokora coverage ego toka abaskari mbale baonya gututianira ng'ainu karuga kango tusaleri mure ebiombe mbiro abya abandu mbaro na barabu bagoika bacha kuminyokia abandu bali bakwandamana ende bagaraka bara tonjokera nindu bacha guturwani na gotobori ngangi mokoraga chibijane cha kimogwaka na bonontu arama leo alikisemo cha nakuru muswati na baka wa kuri sasi arenga sama ndamano tali ndora ndina baskari bali ba kunya ko identify asinge jana be no lechi angaji ko numero yale na ba kwalite ba mistake ba ko mapa lisa siri wale tu asogera yaro kubikerie mindebi na ndo chibosiga ko sabe serikali eto amaskari na ndo nyara gutolenda ekerenge kenene ni ngoro yo kunererigwa asobokoreri bwabo kibagenderete komerekera ali atekire Imeye nse ya Kenya unentire yemo yo wasiora ali abisegete ndigo twesokiria sobonge kigima elinde ko gikeria ebintu biria bararia twabere tugwetera anene mono chinga kitorase okorobekana gosto kabo okorobekana okwega oise kuriria buya ntunigo togosoka ni kamera twasoka ni stand tubwati bunduki tubwati kende gekoro kingantu nabasaria inki abanyanyimbo bagutuburia chinga kitorase mirimo yeito twatebire igarero eserikali toborindi boisaine tubuna baliki bamangana maya we are just messengers tunigo tokoenekia ngatwaretira okorekana totariko bisa totariko Rusia totariko menta wesoki bene korobekana nasengencho abarari babere bagochererwa abarari babere bakunererwa chinyomba cy'oburaria nchibwati bosiboreza amatuka rero wegure nka chinyomba cy'oburari nko goserere gutire ne serikali nkonya ko goserere chitivi ngangu basi kibale no korobekana okomba ndate konya ora chinga kichingo mwekero bako bakumurikira akoletera mangana ya senchera mwase ndo tugusaba nkelinga serikali musiki abararia asengencha abararia na ubagerete abantu bakumanya amangana aya onsi muti ukwaneke na ende mwakwaneke eye maseye mogo ikachia bisicho mu county commander we county ya Kisii Charles Kasez nigate banga uigure kerero kya bararia asabalireira yogo chikoeneke ngabanyori roburendi voice na sobokoreri bwabo. Wish you well. We also make sure with the same officers that whenever we are covering these demonstrations, you need to be responsible here in Kisii, and we have always worked with you, all of you together. True voice. Esabali ya bwatanse go ikabisi chomo county commissioner we county ya Kisii asabanyanyimbo barorekana gutanga abariki kurende baikagosoa entenenera bo deputy county commissioner o Kisii Central Felicitas Ndinja wakati mmeandamana kuweza kukuja hapa that you are within your rights na kwamba rights zenyu kama wanahabari ziko kwa sheria na zinafaa kuwa protected, so it is your right kuweza kufika hapa leo. So ninataka kuwaambia kwamba kama ofisi ya county commissioner tumeweza kusikia malalamishi yenu. Ninawahakikishia kutoka kwa ofisi ya county commissioner, ninawahakikishia kwamba usalama wenu kama journalist wakati mnavyofanya kazi yenu. Kwa hivyo hakuna mtu anafaa kuwasumbua ama kuweza kuingilia kazi yenu. Nyinyi mko kwa kazi yenu na kazi ambayo iko kwa sheria. Kwa hivyo usalama wenu kabisa, we are assuring you of your security while you go around to within your duties. Yiko ripoti ya Ndize TV kurubo katakati bwe county ya Kisii ilitalia nenkoro kwa dipon. Asanya
Bimana muliki oito Dipon Asanya aba onchorelia kuruase chiro ya daraja 2 abalia bago onchorelia chiduka aho ni golitkolia lero banyara ko bagweso kiana korokyo mogokobo kubatakana numero belio ya magendre ya nyare ko kwene kiwa ase chiro eyogati yabo ni go banyara ko bakwerania bisiyo mogava na bwe county ya Kisingambia mono kubatakana numero belio boko bangusera amacha sebatero bono chiduka chebo nigo chibura chikoba chigo tuara ama chebo igo nigo banyara ko bagocha amo asichinga kichiri banyara ko bakonyora obosemia kuruase abamanyibo bonchorelia asabago kerana goteba nigo bono obosemia burachikoba boko baenekeria buna mbachikoba bagotingyo bonchorelia bwa ngotomanyo muri kwito Frida Kerubo Nechinchera abonjere bagendete kubeka eliokoenekia ngwekine bale asokonyora kwabo okwana babwatani korwase sekta yechiduka abatwalege ikarokia bene nigo baenekia konyora amaigilio naboigo obosemia asekiringa gyokoegendelia ntwabwate semina yogo somia abanyabiasara baito nganga kibagwente gukora biasara erinde bibakonya mwaika twanyora mafunzo korwase abakuba baito igo twaroringa ntobwenerete chinga kicho boigoni go bairaniria mbiamono gocheso mugavana we county ya Kisii Paul Simbarachi ase okobalentera amache ase chiro ya daraja 2 askolende bamugania ko baikange na boigo ko basira nigo bagokera obukoleri bwe committee ye chiro ya daraja 2 asoko basira na boigo kweneke na oboncheria ngokana we boikiranu na ndi nigo nkoira ngambia mono ase management committee ya daraja 2 ase ngenjo batemire sana amacha atarenge gaiga matuka etire lakini bono iga naro ngamba gendere gusugurika ngamache ngochari igo twatari ngambia mono nigo na ndi ngoteba ngambia mono ase egavana yaito arati ase gasengi yagokora ekiagera bono otoreteira amache mambiene ngotoretera ari nekereto getoborete ntobwati bagari buya igorio koremeremo asense moyo munyakerugo bwechiro Shem Onyego nigagokera egetambukero kyababwatani abo asaboria chisekta chinde kwega omubwekano yo hii roho mko nayo kama watu wa maduka nasema iendelee isiwe ati peke yake kwa watu wa maduka masekta zote ambao ni daraja 2 market sifuatilie kuiga mfano wa shops sababu ya umoja na maendeleo ambao wako nayo. Ninaenda kusema hivi, umoja ni nguvu. Hii chama unapoitazama hapa hata kama wanasema ni shops, sio shops peke yake, imeungana na masekta mbalimbali. Kwa hivyo ninaenda kushukuru ule mwenyekiti wa hii chama kwa ile kazi anafanya nzito. Acha Mungu amuelekeze na ampe nguvu ili aweze kuendelesha hao watu na aweze kuongoza kwa njia taratibu. Boigoni go abagania kubweterana na korwa ebirengeri byabo ase boigane kebuna nigo omulembe no botoereru bwagerie guikirania obokolerio bya ase chiro ya daraja 2 kiwa Mungu ametujalia uhai wawe wafanikiwe na wawe wanachama wengi ambao sisi kama management pia tutahusika ndani kwa wanachama tushirikiane pamoja tupeane ideas mbalimbali ili ya kuonekana kuwa hawa wana biashara wa maduka wamefanikiwa katika njia moja ama nyingine. Daraja 2 ni mzuri sababu ya amani, sababu ya utunzi mwema wa biashara, sababu ya ukarabisa. Ukiangalia hii shops haikuangi na maduka peke yake. Shops ni watu ambao wamehamisa roho zao na mafikira zao kwa shops ama kwa maduka kulingana na sababu ambao waliona na utulivu wako nayo na amani ile wako nayo katika biashara. Nigo abonchereria abaenekia gusirana ase kulende basegeta abonchereria bande gocha amo na korosia ebyombe ase ogokonyeka amatuko abosio ekerenga geito nkeringa ekenene nkeringa ekyokoimokania kimagenderero ase family ne amate abasemi bwana gocha ase abantu bande abanyabiasara tukunyara nyonye Kenya okorange kwenda yachi kuungana ne chinse chinde erinde nero yakonyeka igo aso ense ye biasara oika obwatane na abamino igo goiko base kiombe. Frida Kerubo, Ndizi TV.
Tukutana roboti oruo ruaye Frida Kerubo nigo bono abarai banyarako bakuburirwa gwesokia na kubasira abana baria bakorwa ase echinga chiria chitariko bachikwenyara ili banyarako bagwikirania echira chiabo chia amagendro anena yarengete chisemi bagokwana litwerero nigo aborokia abanane beskuru ya St Don Bosco nyabyosi nabagiria bochalia PH echigotoka me county ya Nyamira batebire nigo gati abana bange baganatoko bagwetera amakongo kubwatekana no kurashinga chitariko bachikwenyara ingana yanyareko bagekoba ekegocha baraboko nyarako bakogendereria se chisemi chiabo chia kiralitiko ngotomonye muri kito Paul Kapokara bagukwana negeta sene keiga anene chinga kiechiga gisukuru chirange guchikonyara kwa bachigosiekwa balimu abaiga banene nigo bagendereko bakoboria abarai kwene kibunango basira barabana bali bakurwa chinga chitari kwenyara bunenchire ya moyoko nyora chinsa chogosoma se skuru ele chusukuru chiga gukine birengo bya masoma abo. Payment has been a challenge with us everybody. Think of it mono. The economy was also a challenge, but I'm appealing to put extra effort to pay fee in time. Our MCA tafadhali otokonye pasari abana baitagera banyore pasari bakobere school kirengaki asenge chenga kenyinge gokonyora ebalisiko asenge jombali kanyawaka ne fee olengana mono mwalimu munene we school elia ya St Don Bosco nyabyosi asidita Andrew Nyamari nigakwerenga school yiga nigo arachikunyara kobaga kuyirira kuikibitambo kirubinde iliyo kugendera gokole buya buna yaga kolyo kurasa matukamagega akwerera emerubyo babekire. One I got what strategy to have in place. Chokwirani school as a in terms of performance, in terms of co-curricular activities. Now korogo kuya go to waterane na Bible stakeholders, bande muna the community, and also the elite sons of the soil. The time we go chango chagatore computer class. On a very serious note, iko baboliga bantu bamintove community ya Nyabyosi na Nyamira kwa jumla tuwaterana ngana boigo jaira soboge oyorumo principal weskurega yabuchire PAG atebire mwahani garatkunyara kabaga gutumika obumanyi bwaye obwokorengana monere buratkunyara kababo kwerere skure yiga okoria buya ile kubakonya abana kwegendelia samagimabo ari bosyo wana achire nechinguru chinene egera tugwatere na bari baro egera togendera busiona ase skuru ya buchari PH lakini ende ntagete bai misa Bible baitu moto abana side singenjo abari bara igamba tete kuyerwa egere tokonye abana baito baite amatem nande bakore bya nande bachagwe konya asichinga giciri busio alimu abaiga nigo boigo bagende ko bagosegeta abantu babwato moyo bogwanja kwani kibunanko iwatani baramo ne chiskure chigabunenjere ya moyo gosira chiskure chigaili kogendera gosaseria ngaki ya rero abana baite batagete batware obumanyi igoro ye computer Kenya yaito ya rero igetegeta abana basomerete amagana IT egera at least bakonyara operate computer wale computer literate lakini asese ngencho skule yetu tutabwati computer none yemo bona bego tobera akon gocha kumurobiri uyu gore nengo saba awa MP otonyorire lab na bagone computer na stakeholders motokone computer na yemo iberisatu egere to rabana baitu bakonyekire nigo babwato kirobo seme guchasa Bible kwene kibunango bwatire na baramone chisukuru asokuru ebisago byabo genkyo nabo igoko ancha chisukuru chabo na koleta abana se chisukuru chigabune nchire ya moyo gukine chisukuru chiga chabo. All of us tubwaterane egara tokonya abana wigana bubo seme guchasa abana bali bako chikunyara kwa bako genda asumutimoko asibega Bible basemirwe ko balita mwafo idimi dubikoro kuchikati konya kwaka chikati metema iga mokonya kunywa marua binte binge mobitigane egere motwale kerengereria kemo ngainuna banafunzi na ningwira na mure magandira na masomo toirana ko kuyebire keregento naende kusubasarikira manyangu mwana o ngajyale kirenga kikuchi aseyende nonyamara wabekero mwana o araire tagotige ngabona mwana uchire sego chiri korara manyangu ngasega bunkia gokoro manyangu mubare nere mweli oye nigo bagende ko bagusegetegesa kukimo gusikwene kibuna
ngobeka kire chisemi motebu na njira ya moyo gokonya abana samatuko alibosio kubolia wanafunzi baito beskuwe na elsewhere wale mamboyo kusiba. So what we can invest on na masomo, and this is your time, don't waste this time. Iginko ripoti kitasini kia wanjete kia Ndizi TV inchego nkuruko Polycarp Okara. Biemano omuliki oito Polycarp Okara litko lero ni gomra igwense Daktari William Ruto sentunda ya kabere nyara kobaga ko bwatoka amalieta ya abawaziri abarachikoba bako yegenderia serikali ya Kenya kwanza nigo achire magairi berera ile nyara kobali kwene kigwa no kurobeka no gotindi kurwa sekyombekeria ya Genzi asentundeye nigo ekia magia ODM kenyara kobage kwege serali gesalire linyinge kigima kubatikana na malieta aye kumenyara kobaga kuraliwa asebane banyara koba bakurwa sekia makeria ya ODM ngautomanyo muliki oito Vincent Onyancha. Okuongo kabano kurobekana kwa bete kogosegetwane kagorigia Jensin igendoke reto murebwense William Samoei Ruto kanyara gotugutirara abawaziri baye bonsi. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the Cabinet Secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President. Matukuma kia murebwense ni gerane tena kanyara gukona n'aba Kenya. Aiga kabachora abawaziri 10 mwaka sabuna chinkwana chine nchigendrata soko chikochora abawaziri bande batigaire. Onyena bo Ruto ni gatebetebuna otemiro kurangali chinkwana kurwa saba amereli baye be serikali na bego nebyombe ao echagote abuna bataitabranite. Ruto bo noni game kirege tambo kirona konyara ko bahaligania anemona soko nyara ko botoka malietande yaba waziri asemesa yaye yemaiga yoko bachora abawaziri abatangani 10 yomo asebono boiga chora abawaziri bande 10 aseri tuko ryalero. Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. Nonyena bo maiga yogo choraba waziri abatangani 10 yomo. Ruto ni gakora maunchiriro asensemelia wizara yoborindi defense na goigo nensemelia yo wizara yebintu bitwetana go environment adeni dwale konganyigwa na soipantu ya kogenda asensemende. The list I sent to the National Assembly, I have since amended so that Roslinda Soipantuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Baredwale moves to Environment, Climate Change and Forestry. Asaba waziri bachorwa seri tukoli ale na malieta boko bwato koja sebunge ngamo na John Mbadi uyibona choro kuchikote na mangana lengete kiganja ya serikali ko National Treasury na boy gonsem ya Hesalma ni gachorwa kuchikote na mangana yobonchereria Investment, Trade and Industry. Rebecca Miano ni gachorwa samangana Tourism and Wildlife engaki ibono Kipchumba Murkomen ni gachorwa samangana lengete chikosori ko bwata nyaba samo ne binto binda sobonchereria Youth Affairs, Creative
economy na boigo na sports. Jinga kicho oyo kabairo mo governor we county ya Mombasa Al Hassan Jo igachorwa asamangana jobuye mining blue economy. Jinga kicho James Opiyo Wandaye igachorwa asamangana lengete chinguru gose energy and petroleum. Jinga kicho boigo Dr. Alfred Mutua nere nigaba kago choro gotigote na mangana jobo koreri labor and social protection. Jinga kicho kabairo mo governor we county ya Kakamega we Kirivombeto Paranya igachorwa sogo chigote na mangana SMEs gose cooperatives SMEs development. Jinga kicho Justin Muturi ranya ribene na gochoro gote na public service. Jinga kicho boigo Stella Soy Langata igachorwa konyara gote na mangana yege koro gender, culture, arts and heritage. Noenda bo abange niko bateberuna abawaziri 10 bachora siri tukoli yale abange baboni ko baingerete nsemerie kyama kya ODM sensemo yazimio engana abange batarago kigona gotebuna enenchere ye monsemo yo kwameria serikali ya bwatanire ne serikali onsi kyanda ikomene libuna nama ene serikali yabaganirwe gosea yam timanya lichibu ntomanye Vincent Onyancha, Ndizi TV. Bimuno muliki oito Vincent Onyancha okoralia kwa ye abawaziri ikomi osamalieta y'abawaziri ikomi nigo achire magiga yomura ibwense Dr. William Ruto kwenekera itskola lero nigo anyare ko bagago tuara libaga nago sanga amona gati ya ebyama nabigo ababwatane batali ba siasa kubatakana nere nigo ogosanga okukwe birengere kwanyara ko okumikera na kwenekia buna onyalire ko bagago ikirania amalieta yanyara kobaga koya bwatoka aseritkolia lero tutegerengwa na yaye umrai bwense Dr. William Ruto echinga ki ale kobaga ko bwatoka muleta ikomi ya waziri abu barachko bakwenekia kabanyara kobago sira obukori bwa butambe bwa serikali ya Kenya Kwanza. I commend the leadership of diverse organizations both in public and private sectors, including political parties, for their encouraging response to my outreach to consult on forming a broad-based government. Their willingness to set aside partisan positions and interests in order to join a visionary partnership for the radical transformation of Kenya is a historic gesture of their patriotism. The opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands. I take this opportunity to express my appreciation for their commitment and reiterate my pledge to engage alongside them in a national conversation that is inclusive, citizen-centered, and aimed at consolidating and accelerating the actualization of inclusive growth and national transformation. As I take this step, and as I expand and broaden this administration, I am acutely aware that the responsibility of managing the affairs of the country vested in the cabinet, in the expanded cabinet, will require of us to work together and to focus on that which Manchumo ligererio murai bwense asintunda entangani nigo anyalete kobaga komochora omwaziri Aden Duale koba kwera na sensemo ili anyalete kobaga gotenenera yoburendi kolende ase obwangoiga niganyara kobaga koralia na gokora moncherio na kwenekia buno nyale kobaga kurwa ase wizara eyo na kuligeretenenera wizara elia erengete chinsana sebo igoso ipana anyara koba
igagosoa ase wizara iyo ya oburendi nabo igo igati ya abawaziri abanyara ko bagochorwa kurwa sekiama gia ODM na Sanijo nabo igo John Mbadi igati ya bande abange. Consequently, after extensive consultations, I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. As you sent to the National Assembly, I have since amended so that Roslinda Soipan Tuya now goes to the Ministry of Defense. The Honorable Aden Baredwale moves to Environment, Climate Change, and Forestry. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury and Economic Planning. Salim Mvuria Mgala, Ministry of Investment, Trade and Industry. Ms. Rebecca Miano, Ministry of Tourism and Wildlife. The Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum. The Honorable Onesmus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports. The Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. The Honorable Dr. Alfred Nganga Mutua, Ministry of Labor and Social Protection. The Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, Ministry of Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development. The Honorable Justin Bidan Njoka Muturi, Ministry of Public Service and Human Capital Development. Madam Stella Soy Langat, Ministry of Gender, Culture, Arts and Heritage. Haya mango mancho murigiria ntonyara ko batoko ya rototari tukoria ngyo hanene tomurikirwo cyobo imeke igima gati ya monchoreria haya nyara ko baga kwene kigwa ase baraza y'abawasili abange bagota nigo omurai no motenebe kiama gia ODM anyare ko bagosoa ime serikali gwetera somorangu omageganto gende ko batoko koroto tera eyo ho chiari tukoria ngiriri bagiri mwancho muriro wakaranga mbia muno asokwanike konyara ko bagosanga amona intwe amaya chinsa iso tana bagemero belio to ko batoko kwariganiria imegata seni Kiandeze TV chinsa emerongo ebere na nyamatuka 5 na bere yewe kirabigo abariki baitu bamangana maya abagenda to bakwe busora chingogo sekerenga gyo kwanike banyare ko babako ya sangiria tojara ko to gusanga amonae aseribwa elimo sara mumanyi nero nyara ko bakwenekia unachibi cha munelio cyago chira senchira yobo ikirano chinga kilide moseboigo nyara ko baga ko yareta gwetera somono bwimanyire litana goro kwa Josephat Misi na koneire oburigereria obiyana boigo botukobo twareru imegata seni Kiandeze TV.